chicos, bienvenidos a mi canal. Hoy estamos en un nuevo video sobre slime. Vamos a hacer, va a ser la primera vez que hago slime con la marca Ariel. Para los que no conocen, que acá en Argentina se conoce como Ariel, creo que en otros países también. Bueno, los materiales son un bol para hacer el slime, plasticola y el detergente que lo tenéis acá, una cuchara, colorante, y nosotros nos pusimos en este carrito para no andar con el coso. Vamos a buscar la plasticola. Ay, me estoy nos va a salir uno grande. No le vamos a echar crema de afeitar porque no tenemos, o sea, porque mi papá no usa la crema de afeitar. Toda, vamos a echarla toda. Hasta la última gotita. Sí. Creo que va a salir porque no es una marca que sea trucha. Nosotros le dijimos, mami, por favor, cómpranos detergente. Y dijo, bueno, te voy a comprar detergente. Y nos compró detergente. Listo, hasta ahí, porque a mí no me queda más. A mí sigue saliendo, pero bueno, le voy a echar el colorante. Ay, yo también quiero azul. Sí. Bueno, pero una gota. ¿Verde o azul? No sé, porque cayeron. Bueno, no importa, es porque estamos en la piedra. Claro, me estoy apoyando en una piedra. Entonces la piedra lo voy a poner así. Ustedes no nos van a ver a nosotros. Lo único que tienen que ver es, ay, no sé, ¿verde o azul? Verde, ¿no? Sí, verde. No le vamos a poner colorante. Ay. Bueno, vamos a abrirlo. Creo que no va a ser muy feo. Bueno, si no es feo, sí. Vamos a empezar a hacer. Ay, se está empezando a hacer. ¡Ay, se hace! No, estoy re emocionada, era la loca. Creo que yo le voy a echar colorante. No sé, a lo último. Ay, no, se está haciendo bien. Encima se va a hacer con un chico. Ay, tengo todo el pelo verde. ¡Ay, tócalo! No se toca. Ay, que tenés que ir mezclando. Es la primera vez que vamos a hacer slime con detergente. Les voy a acercar para que vean. Acá, miren. Ay, se está quedando no me está quedando verde, así que yo le voy a poner colorante. Yo no. Ay, está cerrada. Estaba cerrada. Ay, mira. Qué lindo. Me ponemos una gotita más. De ahí la tapita. A veces siempre nos pasamos. Esta es la receta original, o sea, como mira, se está bien. Se tiene que despegar todo de los lados, de todos lados. Y todos los lados. Ay, qué bueno, vamos a tener slime de detergente. No, de mentira. Nosotras nunca hicimos slime de detergente, siempre compramos, o sea, el borax. Y bueno, la primera vez que hacemos con detergente. Bueno, le vamos a subir un montón de videos, así que estén atentos a esos videos. Es verdad, chicos, porque, o sea, estoy en el canal de mi hermana. Sí, después vamos a estar en el canal de ella, que se lo voy a dejar en la cajita de información, para que la busquen. Ay, se está empezando crunchy, miren. Empezándose a despegar de los lados, Ay, Rama no enseñó nada, la loca. Tiene que despegar todo. Todo, no lo podéis agarrar antes. A mí ya se me despegó, lo voy a agarrar con las manos. Ay, qué bueno. Ay, qué bueno. Qué indeciso. Ay, qué bonito color. Mira, mami. Ay, no sé. A mí todavía no sé. Hay una textura. No, tenés que ir agarrándolo así y tenés que esperar. Si no te pones un poquito más, me voy a poner un poquito más en las manos. No, yo lo voy a hacer hasta que se me haga bien. Ah, el tuyo no está bien hecho. No, porque lo tengo que hacer bien, porque... sí. Bueno, porque tiene que estar todo hecho. Me voy a poner un poquito en las manos. Es para que no se me pegue más porque ay, no, chicos, me voy a quedar hipnotizada yo acá con esto. Me voy a morir. ¿Le voy a echar un poquito más? Y sí, porque está pegajoso, querida. Ah, bueno. ¿Usted quiere que lo deje así, pegajoso? Bueno, voy a alejarlo por un poquito porque ya vieron cómo se hacía el slime. Yo ahora voy a jugar con mi slime, que ya tengo slime. Ay, a ver, voy a correr esto. ¡Guay, qué lindo! Ay, sí, está súper rico. A mí se me está despegando, así que sí. Tienen que tener una paciencia para esto porque sí. Y una fuerza en el brazo. Tenés que echarle más detergente. Sí, ya sé. No está líquido, mentirosa.
creo que hay que mezclarlo bastante hasta que se le haga. Sí, no te puedes creer que estoy haciendo slime con detergente. O sea, como que estoy loca de la cabeza. Aparte también que tiene una gramita de sonrisa. Olor. ¡Ay, la textura! ¡Ay! Ella re loca acá como... ¡Ay, qué lindo! Y ella como, sí, yo ya hice slime con detergente, nena, ya sé lo que se siente. ¡Ay, qué lindo! No se pasen tanto de detergente porque les va a quedar re líquido. Ay, es verdad. A mí no me quedó líquido, por suerte. Pero tenemos que amasar porque, o sea, claro, está un poquito pegajoso. El mío está un poquito pegajoso. Ahora van a subir... Llego de la escuela, hago slime. Llego de la escuela, hago slime. Sí, yo también. Todos los días vamos a hacer slime. Y los voy a tener que guardar en una cosita para que no se... Ay, no. Ay, qué crunchy. Se van a caer. Bueno, me voy a secar las manos que las tengo mojadas. No, yo no. Yo no, porque si no el detergente no se te despega más. Ay, a ver, está líquido, ¿viste? Ay, sí, está muy líquido. ¡Ah! Te pega mi slime. ¡Ay! Ay, como que loca, deja mi slime. Voy a secarlo. Ay, mami, mira. Voy a cerrar. Estoy re contenta. La primera slime la loca. Me sobró un poquito de pegamento. Lo voy a poner boca abajo, así puedo hacer otro mini. Yo también. ¿Qué me sobró? Miren, quedó limpio, parece nuevo. Ay, mal. Lo voy a poner allá, acá, junto con estos, para aquí. Ay, qué linda, a mí también me vuelve loca. Listo, voy a hacer una burbuja a ver si me sale. Ay, no te salió. No, nunca me salen a mí las burbujas. Sí, a mí sí me salió. Hasta con la masa, con harina. Voy a correr estas cosas. No lo puedo creer yo que me vaya a salir un slime. O sea, me loca, me salió un slime. Ay, tiro un... Ahora voy a hacer, van a ver un montón de videos sobre slime. Ahora sobre nada de retas ni todas esas cosas, claro. Igual no, se van a aburrir mucho de slime. Así que le vamos a hacer videos de otras cosas también. ¡Ay, mira! Yo no estaba viendo ahí, corre un poquito más por acá. Que no te estás viendo ahí. Sí, estaba haciendo yo sola. What? Está re rico. Tienen que probarla. Si todavía no han probado con borax o con eso. Bueno, pero el borax no es lindo. ¿Vamos a despedir el video? No, todavía no, nena. Bueno, un poquito más largo. Que sea más largo. Que estirable. Estamos re locas. O sea, la loca está re loca. Con crema afeitar creo que es lo mismo, pero... Sí, es lo mismo, pero de distinta forma. Esto es fluffy. Se te cae fluffy este. La bruja que hizo. La cosa. Me voy a remarcar. Vamos a ver si podemos hacer una mega bruja. Queda súper crunchy con esto. No, nunca me salió una burbuja. A mí tampoco. ¿En mi video? No, para todavía. Bueno, hasta aquí el video. Espero que si es así, espero si te haya gustado, es así. Dale a like, suscríbanse, nos vemos en el próximo video. Bye. Me salió casi. Mira, me salió una burbuja. Ay, me salió, pero... Chao.